itu wahai saudaro, hatiku selalu haruk di hujan, di awan banana, ayah di cawan nan macurakan carai jotala nan upik minta ragam dunia nan batur wika kimpa polisi kau sadarkan diriku, kau hukum aku dengan seadilnya. Pak Hakim, Pak Jaksa, kau luruskan jalanku, nasihatmu Mbak Intan Permata. Ini aku telah bebas, alhamdulillah. Allahu Rabbi, batuan kita Nabi Muhammad penghulu kita, wahai sahabat dalam saudara. Assalamualaikum. Bersama sungguh dengarkan alasan di Quran dan jujur. Di surah Al-A'raf ayat tataru ayat 127. Inna faqauman dengan khairun akan Nabi Musa berkata Fir'aun, wahai Musa, anda permalum sebenarnya kami nak berkaum-kaum tinggi dari engkau. Tua bertimbun kelebihan tinggi, kelebihan tak susun, itulah kata Fir'aun akan Nabi Musa menunjukkan pada ojo sombong dadu, ojo suara nang gagah, ojo cengeng lama limpah-limpah. Fir'aun nyata sikap dia perintah turun dari Jibril membawa Fir'aun baparaniai. Tan merah Fir'aun cahaya 10 Muharram Maria surah di lautan merah Fir'aun meninggal sampai aja dia mengajar Musa. Utang babai jangan menyasa, menyimpan musuh apabila kepintar. Kababa unjuk penyimpanan ko tangga khusus kaki itu ketukang pitu umum kaki itu ketukang silau. Kita bersilawat di mana-mana tampe pitu dibuka, alasan tidak otak nang gadang lawak jelas. Nancian galak banyak kaleme dengan kalema naji bercampur aja ciri caca. Asabua lagi nang ke dalam sidang, apalagi kita berada di tanah Minang, di Minangkabau adalah kambang. Di hujan talapuan di pandai talaka dimasuk ini di mano kemalang limau lah kalah karena idalu coba di pape
dia dagang lalu, dia orang datang ada keliru. Alah bimi yang dia tatap sapu labi gali. Dia goyang baju, dia garah kagara. dia guyu kaguyu. Ada acok kagara, hilang malu. Kalau tak ingin ayah jo ibu, Paminantu balu lama dapat cucu. Itulah keliru. Di tanah kok lah nyodong. Oh di bari joy. Iyo kana ya jo ibu. Ayah jo ibu. Diri kamu di dalam tuak olima di dalam oi kulima la ilaha illallah ya sahabat dalam suak odaro dengarkan ada sembuhan dan dari kami bawa Allah dari Allah deba karena lupa atamu dari sina Allah deba Allah bilangan kawa aduh iya pilot Allah sama pilot Allah dari kadua-dua motif sama lokomotif Allah deka dua-dua iya menteri lah sama menteri Allah deka dua-dua tapi bukan menteri sunti Allah koi kami aduh iya menteri basilawan dola adi pagi hari inangkon no de kanda ala si hadit iyo si pinonton asamu iyo de tanda ala pi nyoba ayo nantu angkulan nyoki itu ilalang Allah ya la ilaha illallah ya Muhammad lana Rasulullah ini ilallah amarilla dicari lana di mano ilahnya ya mulai lana kehilangan tentu lana arimbonya
ini ilalah inilah barang mati kuburnya ya mulai aja mulai lana tantu lana di mana sumbernya ini ilalah Allah Allah oh sambung om nyambung pasaran nabi asoy dia mulai ya sodi lima go ini ilalah Allah datnan musa sakonan alamu ya mulai aja mulai tanya basi nana baru mata anggo ini ilalah Allah Allah pakai anyo kami sama tukang curi itu ya mono Allah saja dari dulu sampai kini kau ini ilalah Allah sebagai paisi karena hadirin semua lagi panitia lapado malam menangko biya iyo dan ongku duduk di muka kita lapas di bari barang sadota kau aduh kumotun makutolai nanageyo agalanya iyo itu panitia para tokol dingi muka aduh kaimen kaci Allah depa Allah bado pulo Samo de bahadir di hadapan la de basamo la silawa la penutup acara di malam nangko ade surau la tu adori la de nana iko la dio iyo de silawa kompromi iyo la de namonyo iyo pilot la samo pilot la de kado donyo la atawala masina la samo mesina la de ba agato na tuoto kini kayo kama ngaji laga sapata jodoh tapi ngaji analada iyo penting de ekito iyo penting lesa kali di bidang le agamo alade agamo Islam agamo kita ayo suruh jotaga ado di dalamnya belle wahai le sodaro hari le budiman oh elo tagu
bagi amal dan iman oleh liye ialah pula aduh La pulo kudara Tuhan, aku darat Allah Tuhan yang Rahman, dijadikan tubuh banyak salapan yang pendek iyo di luar. Iyo ampe di luar, ayam bela di dalam. Orang nampe di luar, Nela sudah nala boya, oleh kuli daging, oleh jalan. Hai urejo tulang, apun demikian sungguh di luar tampenyo diam, Aku biloinyo akan berjalan. oleh samo ia mandurui Aduh Awan manang ikan suruh delai kerana di dalam Nana ampe iyo di dalam bela sudah lah ingati Oleh hati jo jantung delai dua sajoli Rabu buah punggung demikian lagi kampenya itu Samo sapai Asamo manurui kapadoti Ala demo pahum Tuhan Andalah ingati Iyawe mo pahom Tuhan ladenan anda ingati Jangan lagi tu lada iyo dudu atamanu Delai dudu ala de para la samola de nelle ba kampung Desa kampulo Delai ati jo jantung Samisa sangkare bare isi buru Samisa sangka bari si buru Mari pada ketuhan nak jangan tergantung Manora sagalo hai bali le baraka Hati la jo jantung Ada sungguh samisa Ada samisa buru lala di dalam sangka Melahirkan iyo hai sukar mangana sukar menyusun lada jangan talangga Sungguh apa itu hai bunyi pitua adika tahu oh tubuh anak kasa alai salah pangano hai bilangan sudah ampe di dalam sudah lakana ampe di dalam oh ampe di luar wahai sahabat dito lama saudaro tubuh salapan hai sukar mi baco anak kami tarangkan lade handa ala jago handa apamkan eba samo iyo hati itu sa umpamo rajo ala de batu juga no ala de mai dilangkanyo abaran pe di luar menjadi mantinyo Batigola di dalam jadi do balangnya abagara janyo hati abagara asamonyo demikian lagi anggoto de nana ampe apo bilora jo ya ya kan barangke atila samesa
tila samisala de rajo diangke selain dari hati umpamura ayat Aku pula karaju, aku pula karaju lagi hati mandape Kila ribana, wahai sahabat oleh pikir ribana oe sahabat kalau laku indah Allah dah kita pikiri Tubuna salapan, aku indah tak bagi Allah di mana bana, oh hati nurani Namano pulo hati sanobari Arasio nambatin ako indah Allah katawi Anak kasana nalu ko indah abasisi Wahai saudaro, lade andai dan tolak Wahai lade saudaro andai dan tolak Ujud amu asalada iyo anda besoka Iyo umpamonyo kain dengan kulina Kalau lale ko aku soy anda diselesaikan Iyo umpamonyo kusoy anda selesaikan Demikian lagi anasirna ada Dikana jo anasir ada Sampai asalnya cukup bilangan Sampai di luar sampai di dalam air dosa jalan orang ini jo tanah pun demikian andai api itu ai darah yo pado gitu air itu tulang di kita iyo tanah iyo nyawa itu hai daging iyo de kita andai angin itu ore di kita saudaro hatiku susah oh ibu hatiku bukanlah ulah Anasirna Adam baitulah soda api jo air angin jo tanah apabila sampai ilmu ajalula elala pasang marifat anak jangan batukan iyo pasang iyo marifat nah jangan iyo batukan adonan Tuhan malaikat Allah Nana sawato iyo lagi oh dengar iyo imanat syariat ko indah ado tarikat ko indah ado hakikat ko indah makrifat ba umpamo pati indah ba ore batangnya mati buat adape ilah lapar di kampung akhirat alala di musikin salamudillah nasawatu iyo lagi oh dengar malah de Tuhan syariat jalan torikat jalan hakikatnya itu kesudah jalan mari pada itu samparono simpan wai nana saudaro lada iyo hati laku sansai delle ibu lada hatiku delle bukan lada sebagai nana ku tarang ala kalau hidup anak dipakai nanti soal pengajian lah sekian puluh diusai sakian malada ului ola dimkona ramai yo dari alam babega jasinar barapiyo de mangisai kamu iyo di bari ko sentiang lasam mula di bilai elle Allah yo kami bari na samo iyo la samo pandai anan
Kan karanca di mabana ka elonyo Kini hari batam malam Ampiyo sa tangatigo Kalau dipanjang iyo dekan abana iyo enamu ade tabedo Ona muna niyo de taulo kami kadola duonyo Dekarano sari iyo de batamu nan jarang yo kami mencubo Tapi de kanda yo masyarakat de kami alaba cuboyo Ibari iyo nyobana na sekarang nangko di cuboju asapata jodoh Iramanyo ini memang lalamo Lalamo bana indah dicoba Kini dicoba barang sadoado Harok di hujan di awan marara Ayah di jawan nan macurakan Carai jotala nan upi minta ragam dunia nan batur Denai kalai ba usaho Denai kalai ba karajo Gaji kalai ado manarimo Kakadare makan balanyo Akan lai ado Apa bali maco Pambali maco Dulu kita Samo bajanji Dua jo Haba kasih sayang Ula bangsa Nimpo diri Sasa Akadene surah Kini ko adik Bandiang-bandiangkan Hidup sama so Aduh orang tua Kasih tak curah Sepanjang jalan Apa diminta Ada pesadonyo Aku diminta Ada pesadonyo Harok di hujan Di awan marara Ayah di jawan Nan macurakan Carai jotala Nan kau minta Anak di rumah Tak berpikirkan Denai kalai ba usaho Denai kalai ba karajo Gaji kalai ado manarimo Sakadar yo makan yo balanjo Bali bakso Sakurang pambali soto Kalayado Itu nenek bunyinya Adik kami badu Adi alam babega Namulo pertamo Kini ba akaranca Ba akasero Dituku ditambah Kak sama lero Letuku jo tambah Kapere sajo Ati bari iyo nyobana Atuku tambanyo Atuku ajo tambah
sajo ajo irama dangdut nani ko namonyo anak supaya padarai si ayamato Irama iyoyo ini irama nalamo ay supaya nak badarai si ayamato untuanan gae-gae babini mudo talabianyo kaimin nak jangan nyotangango irama ini bakanda kanju kaalang babega jo sinar barapinya dek sarita danga air jarang masuk kini didanga dilakuak durian angko 2 tahun lamanya ambo marando Aditaran libasi Alalamo manjomlo ade ulah parangai mancigo jando Itu tak sababnya Tatangko ju Pak Hakim, Pak Polisi, kau sadarkan diriku, kau hukum aku dengan seadilnya. Pak Hakim, Pak Jaksa Kau luruskan jalanku Nasihatmu Mbak Intan Permata Kini aku telah bebas Alhamdulillah Oh sayang nan jando-jando lah takui ka ambo Ate ulah manciko Asaru pokaro ala 2 tahun ambo di penjara Sahinggo iyo kaimen lagak Malaysia Lasia galanyo iyo lama la solari si sumu inyo kahidwangnya Indi ba ayo karanca ala denan laba ayo kasero iyo di mana kasana la si hadirin la de basamo Tantu yo ba ganti-ganti la de kito iyo maeno oh sakali la dari sinan tantu sakali di siko Dari alang la de babe gajo sinara para piyo de ba konco oh tantu batanang tanah Iyo lakan de mancubo oh iyo akan laki to bari insyaallah sakit saja Iyo de ba lambe jo irama nostalgia nalamo kini di bari barang sado-ado irama ini menggalamu Lala mobana akan kaluanyo tetapi de kami mancubo puno Urunya badan bukan indah makan Kurinyo badan menahan perasaan Mangadahulu udayokan Tapi kini ada bapali dan sangko masuk manimpo kini
kadiri denai ba aku ubi mungkin jo janji mangadahulu upi iokan mangadahulu upi abajanji mangakini urang balalukan indah den sangko anan bak candoiko ndak mungkin denai atalanjut saya kalau den tahu kasalaruinanko indah mungkin den mabuat surang indah tak mungkin aden mabuat surang indah mungkin atalanjut saya Urinya badan bukan indah makan kuri memikir adik dan sayang mangada ulu upi iokan mangada ulu upi iokan kalau den tahu akan baca noriko inaka mungkin den mabuat surang Kau indah iroi nan bakato cinto mungkinlah denai kama busura kalau indah ajan dipasokan turikanlah karena dia oh memang itu nan irama nyojo irama iyo nan lamu lamu biarpun niyo edenyo lamu layo mantap bunyinya kini ba amalayo nan karanca di mano bananan ka elonyo tadi niyo edeka imen laba bisi ayo kawan nubia jago ako yo bananan di bisi ekanjo ayo dewi la dekatonyo iyo cubo malayo denyo barina ambo iyo iriang kampulo iyo marilah kita bari iyo esapata jodoh maalumi mende maling kacil abada sieda siebuni gala anyo kalau labada si ayo de gala anyo bunyinya desa itu iyo mari kita bari iyo kasapata jodoh sentakan ala dape gilai manganam buruk babarikan angan-angan rasoka sampai burung sangka nantikan angan-angan rasoka sampai mangangan nak babarikan naputui hati de tadaga musim pabilo kita basuh imen maaro burung disangka musim pabilo kalapenyo imen maaro burung disangka si pabilo kalapenyo pasanang alamala dudu biar kami menendangkan adik ulah angguk ka anggu orang jual nama ikan adik ulala angguk ka anggu orang jual nama ikan la putih mato yo mato dek memandangnya onan diaga bilo ka sampai Dira bari juo irama naniko iramanyo ini sudah selesai kawan jale-jale alam lagu dene sampaikan
tak dipikir burung lape padu disangka menantikan. Tak dipikir burung lape padu disangka menantikan. Anak orang lah di batang kape, akabalah yo kawan selasa. Adik aru burung nalalape, kini sangka anak tinggal. Adik pula burung kalape, kini sangka anak tinggal. Iyo lah kami bari, sapatala iyo jodo, amalabi iyo anca mengurangi sio atalabi iyo tak kurang de maafailah ambo pintu. Sinabara pijo alang babega, masih lawa enak terakhirnya. Latamano ale bapa Allah, bacando pilot lah kehilangan kudo. Tamano si bapa Allah, bahala kamari desebonyo. Allah nan iyo dibari sekarang nangko. Maafkan kami jo kalau adonan lupo. Lidah tabatulang kamarinan bakato. Aku nantara sode kami labas sabu isajo. Apa nanatara sode kami labas sabu saja. Allah jadi ora sunyo dari kami nabado. Iya dari sinar barapi jo alang babeganyo bakuncu. Kaki labakapo jongan di bawah duduk abaselo. Kini nalatibo pulo de masonyo karo buang hari lalaru malam sekarang nangko lah hampir pulo de jam 3 lah hampir bakuku ayam marando Allah bagi murayo dirimbo lahe bola buninyo kunce marando tandonyo hari lewat la jam 3 talabi tak kurang maaf di pintu adik badan kami laleno leno lasamo leno kaduo-duonyo lidah tabatulang kamari obagato Apo nanatara sola de basa bui sajo kasing wala de kanai de kami ko ado talan tuang katuro ko ado pulo hari lajo maaf dan kami pintu asawatu lagi kasih dawan namanya sawatu lagi yo kakak rila jo maaf kami minta kesalahan kami antara banyak ada salah duduk ada salah taga ada salah jali ada salah gala okas walaremo bantan lapita laku suisaro labanya harilah jo maaf dan kami minta biarkan dosana saudara kami maklum kita balai negari Allah yang kata ope layan patah puji angka batamu kemudian hari bila buanan golo di pasana rami anda lagi tu sapu menyapoi aku lupa kami sapu diganti eko kanti lupa kami nan menyapoi
Abao la kami la Nakakadaya nasi sa kurang-kurangnya kawarung kopi alamat masyarakat na tali-batali dari alang babega jo sinar barapi sawatu lagi kaandai dan nutulan Kita bagau ala cukui semalam Api tua kami Abang macam ragam Kok maraso mani Di lulu jangan Kok maraso baik Nambil di ludakan Bau de berfikir Apa dalamnya dalam Sedikit lagi kasidang bahasamu Wakatu duduk Lai bahasamu Bapanan bare Iswako ado Di segi basilawat Sarupo iko Oleh pasan iyo kan kami Nana kaduhon dan nana pasangnya Ladari Allah Lade babega Lena mulo Wala para tamong Dai pia dari Sinar lade barapia Lade bilangan Lade kado Belai koda iyo imanan Ladari kami Kang iyo jurito Belai pasaan Ladekan kami Lade kado Lade duonyo Lade nyo lalu Lade lai pasaan Kalu Opo indah la iyo nyo sampai Lade angin lade iyo rasonyo Lade nyo tabang Lade lai pasaan Lade kanjo Lade ko indah Lade nyo sampai burung ya lade rasonyo Lade lai yang ada iyo kan sure lade do sopir iyo nyo oto Delai lamo Lade nyo lambe Lade la sampai Lade nyo juo iyo kapan iyo Lade paralu Aturi kami ke rumah tanggo Male raso manoro Ala di telepon lewat udara Nana jo handphone lade nyo kang jam Nane jawab jadi juo Ala kalau nomor teleponnya Lena kami panjato 08 lado 1 la 70 aidu 1 ampe ya la 77 itu nomor laku lo batamo ala dari alang ala de babega itu angko la de angkonyo 08 la 2 bale 6 9 7 ala 2 ala 25 ala itu cakra namole kontaknya Dele sinar Ala de barapi ala de jadi ala de nyojo Masyarakat le aripan Laka di doa ala de kampulo Nandi surau laku durian la de nane pado ala de umumnya Ala de ba umu ala de na panjang rasa kina murah jo ibadat la de katuhan batambah-tambah la de handaknya Ala de koado ala de mangalih la bala bojo ala de galenyo la de tala bali la di nana la murah la di nana la mahala tajuannya Neko ado nana babara ala sila bali pe bagando amano babara durian bapuso-puso la de buanyo Mano yo
para taruang panjang taruangnya tigo itu. Amano batalara na iti etaluenyo sagadang de kapalo. Mano bataran na kambing tiyo baran na ala kembali mo. Opo ando na marando Manape jodoh la sudai ko. Mano nangai egai babali emu dolar anda nyo. Nanyo kalau mati manjiru pui masuk sarugo.